Ydych chi eisiau denu rhagor o gwsmeriaid, gwellach elw a rhoi hwb I dwf eich busnes? Mae technoleg ddigidol yn galluogi busnesau I gystadlu mewn marchnadoedd prysur, gwella prosesau a chynyddu twf gwerthiannau. Fodd bynnag, nid y technoleg yn unig sy'n bwysig, ond yr hyn y gall eich busnes wneud â hi. Mae cyflymu Cymru I busnesau yn wasanaeth, technoleg, gwybodaeth a chyfathrebu a ariannu'r yn llawn sy'n darparu cyngor a chymorth annibynnol er mwyn galluogi'ch busnes I ddeall, mabwysiadu ac ymelwa ar y cyfleoedd cysylltiedig a thechnolegau digidol diweddaraf a band eang cyflymach. Ymunwch â cyflymu Cymru I busnesau I sicrhau mynediad at raglen llawn cefnogaeth, rad ac am ddim, gan gynnwys gweithdai ymarferol, dosbarthiadau meistr arbenigol a chymorth un wrth un. Byddwch hefyd yn derbyn adolygiad o'ch gwefan, canllawiau a chyfeirlyfr meddalwedd ar-lein. Cynhelir y gweithdai a dosbarthiadau meistr rhad ac am ddim ledled Cymru. Maent yn darparu cymorth heb jargon. Hygyrch y bydd yn eich helpu I wneud y gorau o dechnoleg ddigidol hawdd i'w ddefnyddio. Mae'r rhaglen digwyddiadau'n archwilio cyfleoedd technegol ddigidol allweddol, megis y cyfrynnau cymdeithasol, meddalwedd ar-lein, marchnata digidol a gweithio o bell. Ac maent yn cwmpasu datblygiad gwefannau, rheoli cwsmeriaid a gwerthiannau, diogelu data a cyber ddiogelwch hefyd. Wel, yn swyddi di galluogwr cynnydd busnes yn NatWest yn Nogledd Cymru, sydd yn gweithio efo busnesau a bobl sy'n helpu busnesau a'r ochr ariannol bob dim I helpu busnesau I dyfu ac I helpu nhw ar eu siwrne nhw I dyfu dros Nogledd Cymru. So dwi'n falch bod fi'n gweithio efo bobl fatha Superfast Business Wales er mwyn hybu I busnesau Gogledd Cymru bod yna help yna I gael, bod yna gymorth I gael I busnesau dros y wlad I gyd. Ia, y sesiwn heddiw mae yna arbennig o dda ni'n meddwl, achos oedd am gyfle I bobl ddod at ei gilydd ac I cymryd wrach rhyw ddwy awr, dair awr o brysurdeb dydd I ddydd I cael gweld beth sy'n mynd ymlaen yn y maes yma, achos mae'r maes digidol yn symud mor gyflym, mae'n her a hanner trio cadw I fyny efo'r datblygiadau. Felly dyna'r peth mwyaf heddiw oedd trio rhoi darna bach o wybodaeth I bobl gallu dewis breit beth sy'n werth I mi drilio amser arno fo, a gwneud nhw'n feddwl, achos dyda ni ddim yma rili gwthio neu hybu I beth ar bydd yma I drio dangos codi ymwybyddiaeth a dyna oedd yn ôl, ac dwi'n meddwl bod pawb wedi mwynhau am y dom yma efo bach o spark yn un o mynd yn ôl i'r busnes I drio ddim wedi cyfleo yma. Does dim ots pyn eich bod chi'n rheoli siop fferm neu berchen gwelio brecwast annibynnol eich hun. Pyn eich bod chi'n rhedeg cwmni cyfrifyddiaeth neu'n gweithredu cwmni adeiladu bach. Mae cyflymu Cymru I busnesau'n cefnogi ystod eang o sectorau a busnesau. Chwiliwch cyflymu Cymru I busnesau ar-lein yn nawr I archwilio'r gefnogaeth sydd ar gael a chofrestrwch ar gyfer digwyddiad rhad ac am ddim yn eich ardal.